Ditlhaselo tša Afriforum di be di lebagane le dipotšišo tše boima kgorongtsheko. Sehlopha sa Afriforum se nyaka kgorotsheko e ntšha sephetho sa gore koša ya tubula ipunu e baka lehloyo. Ba re go opela koša ye ke tlhotlheletšo ya lehloyo gape e baka le ditlhaselo tša dipolasa. Afriforum e tlišitše ditlhatse tše pedi. Dalin Meller o boditše kgorotsheko ka mathata a gagwe morago ga go hlaselwa. As I was taking the revolver out of the safe, there was this man standing next to me with a gun in his hand, and he asked me, can I just say that when he stood next to me, I realized that my husband must have been shot, because otherwise he would have come into the house. Duncan Prinsloo wa mengwaga masomešupahlano o boditše kgorotsheko gore o hlasetšwe mengwaga e 14 ya go feta. O re tlhaselong yeo mohumagadi wa gagwe o ile a bolawa, yena o ile a thuntšhwa se se bakile gore a šomiše setulo sa go thetha. I still thought that my wife had just fainted. They dragged me to our walk-in cupboard and dress room, or what you call it, with a bath and toilet, and I sat there, and they were pulling off the clothes off the shelves to see if they could find any other money. Moemedi wa EFF o botšišitše potšišo ye. My question is more nuanced. I'm asking you, how do you know that your attackers were influenced by the song? Well, I don't know. But no, of course you don't. I presume. Yes, of course you don't know. Afriforum e tla kgopela hlatse ye nngwe go fana ka bohlatse. Morago kgorotsheko e tla kwa lehlakore la Julius Malema malebana le pharela ye.